Meie riigis tagab sõnavabaduse põhiseaduse paragrahv number 45, mis ütleb. Igaühel on õigus vabalt levitada ideid, arvamusi, veendumusi ja muud informatsiooni sõnas, trükis, pildis või muul viisil. Seega ütle, mida tahad. Aga samas peaga meeles, et sa ei läheks vastuollu paragrahviga number 17 ja ei teota kellegi auega head nime. Kuna see on päris laiali valguv ja kohati vastuoluline, siis uurime asja natuke lähemalt. Alustame vihakõnest. Vihakõne on avalik suuline või kirjalik arvamusavaldus, millega ähvardatakse, solvatakse või alandatakse inimesi tulenevalt nende rassist, nahavärvist, rahvuslikust päritolust, usust, puudest või seksuaalsest sättumusest. Ehk siis vihakõne ei lähtu inimese isikomadustest, vaid kuulumisest gruppi, mida ta ise ei saa valida. Toome teile mõned näited. Tuntuim vihakõne eksemplar on ilmselt meemi staatusesse tõusnud legendaarne Martin Helme loodud riim slogan: kui on must, näita ust. Sama hästi mäletatakse ka Jürgen Ligi tsitaati. Tema sisserändaja poegroosast erakonnast peaks olema üli ettevaatlik. See kommentaar torkas lisaks sihtmärki Jevgeni Ossinovskile praktiliselt kõik Eestis elavaid venelasi. Samas ei ole aga iga viha väljendav kõne veel automaatselt vihakõne. Enamikel juhtudel on solvangute ja naljade näol tegemist nii öelda vihakõne noorema venna ehk vihase kõnega. Vihane kõne on suunatud selle adressaadi isikomaduste või tegude vastu. Vihasel kõnel puuduvad diskrimineerivad argumendid ja negatiivsed viited gruppi kuuluvusele. Tahate näidet? Mäletate, kui endine väliskaubandus- ja tehnoloogiaminister Gert Kingo otsis omale nõuniku ja komistas sõnaosava Jakko Väli otsa. Meie mäletame. Kuidas saakski unustada rõvedat vangla sõnavara, millega tulevane nõunik kostitas tuntud endist naispoliitikut ja mida on lausa keeruline avalikult siteerida? Evelin, sa pead kurvastuma. Keegi sulle enam taha panna ei taha, suhu võtta ei soovi. Ebameeldiv? Kindlasti. Sobimatu? 100%. Vihakõne? Ei ole, sest ühtegi gruppi otseselt ei rünnatud.